guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku mau bikin video tentang squishy haul, dan aku akan memakai bunny head karena aku juga kayak belum pernah bikin video pakai bunny head. So ya, aku sekarang pakai bunny head. Sorry kalau kayak keterangan gitu. So yeah, without further ado, let's just get started. Dan aku beli dari 2 toko. So yeah, ini bagnya. Kayak bagnya gitu. Warna favorit aku ungu. Dan untuk jadi masih disolasiin. Dan kita ke toko yang ke Sumega dulu ya. Untuk yang dari Sumega aku cuma beli 1 squishy. Untuk itu aku beli mini carrot aku nggak tahu by apa. Ini tuh replikanya Eric Carrot atau Aredi atau apa gitu. Mungkin Aredi, tapi aku nggak tahu, kurang tahu. Tapi dari packagingnya kayak digini gitu. Nih, ini warna gold. Dan ini kayak mini crispa. Terus ada ini squishy-nya. Ini Super Fanta Squish Soft and Slow. Kayak sticky gitu ya, dikit sih. Next kita pindah toko yang ke toko terdekat rumahku ya. Sorry, with the further let's just get started-nya 2 kali. So ya, untuk dari mini dulu aku beli 2 squishy dari sana. Oh iya, ini kayak ada kayak mini text. Ini dari bag. Sebenarnya bukan bag squishy-nya sih, tapi karena baru aja tadi aku dari toko Rabani, jadi ya aku pakai ini aja. Sorry. Untuk itu aku kayak beli mini macaron. Ini kayak yang Billy atau yang biru. Aku juga punya warna pinknya atau yang milinya. Karena mili Billy kan warna biru dan pink. Ini kurang soft and slow dan kurang Fanta Squish juga. Ini sih pakai karet gitu ya. Kita buka. Ini Xmas gitu. Next untuk yang terakhir itu. Nah, untuk yang terakhir itu ini paling jumbo yang squishy aku yang aku beli, yaitu mermaid squishy. Ini yang warna biru dan ini tuh kayak nila atau apa, ini yang kayak merah-merah gitu. Ini orange, kuning sama hijau.
Tapi di sini kayak ada coretannya gitu. Ini so cute. Nanti harga-harganya aku akan taruh di description box. Ini kurang slow dikit sih. Sebenarnya ini bukan crispek yang ini, dan itu tuh crispeknya tuh gak tahu di mana hilang. Aku beli ini karena kayak lucu gitu. Dan ini mermaid squishy-nya satu-satunya. Jadi mermaid squishy ku itu tinggal dua squishy, yang kayak mermaid yang merah atau yang red. Sebenarnya ada tag mermaid yang kayak mermaid squishy itu, yang kayak ada gambar mermaidnya. Aku tuh punya dua gitu, tapi yang satu lagi hilang, gak tau kemana. Ini wanginya kecium banget. Aku belum cium untuk yang carrot. Ini kayak squishy biasa, kayak ini nggak ada wangi sama sekali, kayak of course aku nggak bisa jelasin. Dan ini yang paling wangi. Kalian tahu nggak pewarna makanan yang kayak, tapi bukan merek kupu-kupu yang biasa itu, kayak Xmas yang kayak botol biasa gitu, yang tutupnya ceklek-ceklek. Pokoknya itu yang rasa coklatnya, ini wanginya kayak gitu. Aku pernah cium wangi pewarnanya. Ini wanginya vanilla sama coklat banget, kayak kecampur gitu. Sebab aku gak bohong. Ini aku squish tangannya. Ini aku belinya kemarin. Oh my god. Ini udah license sama sekali. Ini tuh airy gitu. Tuh kalau kalian lihat atau dengar maksudnya. So segitu aja video dari aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. So yeah, thanks for watching this video, and I will see you guys in my next video. Bye. Thanks for watching.